Mau diulangi lagi, giling habis. Ya, diulangi lagi nih guys. Euro 4 hajar terus, rontokkan terus. Nanti nanti dulu. Ini yang nonton guys, udah ada sekitar 150 pasang mata ini. Manusia semua nih guys, lagi nonton semuanya. Antri sekitar 5 kilo lah mobil antri. Nggak mampu guys, kayaknya lagi minta bantuan, mau ditarik sama yang bermuatan. Inilah babang tampan yang mau bantu narik ini. Ini lagi tahap pemasangan seling. Ini unit 125 AD yang mau menarik Euro 4. Oke, akhirnya lolos 1 unit. Ini yang bermuatan mau mencoba turun.
Nyangkut. Hah? Nyangkut.